Non mi sono mai divertito tanto in vita mia. Nessun dorma. Pasqua, che se ce l'hanno con te, sempre figure e niente mi fai fa. E poi Mi piace 'o fess tu, 'o fess tu che bello, hanno fatto nu gruppo dedicato a Raggiulè. E che vuò fa? Già pensà, e che vuò fa? Pensa papà, e che vuò fa? Mo sta ccà, e che vuò fa? Piensa parlà. Eh già, lo spettacolo. E chesta è n'ata ca ce porta 'o manicomio, eh. Vedi la luna? Eh? La luna! Io dicette, Mari voglio 'e pizze. Chella figlia risponde, Pasquà, sono tua moglie, tu sei il padrone. Mi sorride e mi viene a abbraccià. Ma papà era papà, ma papà era papà, ma papà era che posso campà. Con una moglie che è sorda e cretina mi spara alle 7 domani mattina. Parati l'altro giorno, suonavo nell'hotel. Sentiamo che succede. È bello, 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 bello. Bello, bello. Bello. Dottore? E che dici? No, no. De Martina è scemo, io la De Martina. Dottore? Dottore, svegliatevi. Dottore? Dottore!